Video khat nasem kit utin, tunia hi Delta update khat nasei kit diu ahin. Chuchu ipi ham tile, tunia hi T coin claim dan live a ka claim khat toh hin vetsah ing kating, aban le Delta update um ho na. Hiche DApp Square sunga update um ho hi themkhat hin vetsah kit ing kating. Chulai, in public beta kitina pa na. Public beta kitina pa che, Deltarune kiti pa hi ivet diu ahin. Chi masanga chun, hiche laiya release a, T coin faucet na hi amasa a video kan sem a chu a ka claim pet chu ka vetsah pon na. Ahivanga tua hi, live a ka claim pen kan vetsah din na. Delta nalut teng ule, anoi langa, DApps hi click un lang na. Hiche DApps hi na click diu. Chujou teng le hiche laiya T coin faucet kiti pa hi na che diu na. T coin faucet na na che diu. Lai click un lang. Chulai chu, ipi ham, a click kha nailou ho chun na click masat pen u ham ahilou le, khatvei na click jou a update aum kit na chu, load and run kiti um din na. Load and run kiti um a le hiche load and run kiti na chu click jing in lang na akhoh pon. Aban le hiti hung um ding hin chulai tua hi, chulai, get T coin kiti na pa hi na click diu a. Chulai hi het dinga poimo khat chu ipi ham tile, tu hin kei a khu chulai hi ve leu chun balance khu 249 um chu. 249 um khu, a coin khu 300 alhin a le khun ka claim thei lou ding tina hi chu na. 300 na kona chunglang alhin a le na claim masanga chu, a coin chu mi na totdoh ding ham khat na bol ding na. Kei a chu 400 500 lang um nalai hin. Chijeh a chu lai claim dan ka vetsah nom jeh a chu mi khat ka ga thotdoh ahin na. 200 lang mi khat ka ga thotdoh ahin, chulai anoi a hung sim leu chun chule point a ho na. You can claim 1000 T coin if your current wallet balance is below 300 T coin kiti chu. Chijeh a chu, a balance a khu 300 T coin, 300 T coin a kona achunglang na atamjo um a le na claim thei lou ding tina hi chu. Chijeh a chu na claim, hitia na claim uva ahi thei lou a le, a balance chu mi na thotdoh diu na. Tun chulai get T coin hi ga click un lang. Ngah leu chun loading hung che in tin. Che na mu uva. Gain amount khu 1249 ahin na. 249.75 khu um den sa ahin ajo a balance na. Lai ho anoi a khu ve leu chun na. 249.75 um den hi a. Lai hi a ki claim doh chu le 1000 coin ki claim doh chu. Chijeh a khu gain amount khu abon a akigop ma le 1249.75 tina hi chu na. Tua hi ka claim kit ding phat le hin hiche balance hi, hijat hi ka koi kit lou ding chu, ka koi kit thei lou ding chu, claim kit thei hi phat le khun na. 72 hours kichai jou phat le khun khatvei claim kit thei dia. Hiche phat le khun, hiche lai balance um ho hi 300 sanga lhom ka umsah kit ding na, 300 sanga lhom ka umsah a, hiche phat le chun ka claim kit thei ding tina hi chu. Hiche chu a claim dan ahin na. Akithot dan chu ahile, amasa jong kan vetsah tan, hiche langa hi wallet langa kona hi, na che diu. Hiche T coin a hi na lut uva, chulai hi transfer a hi na che jing diu na. Transfer na bol uva lai hi, wallet address ham ahilou le DID ham khat a hi na thot jing thei uve na. Hiche athot dan ahin, ahile, tuhin, hiche chu hilouvin, isei nom pen pau DApp Square a, in public beta sunga, Deltarune kiti khat hung um kit hi ga veu te na, hiche pen hi na. Hiche la Deltarune kiti pa hi ga veu te. Chulai hi, click in lang le chun authorize bol ding ho hung um in tin na, sign in bol ding ho hung um in tin, ahung um a le chu chu na bol doh diu tina hi o. Hiche lai hi na lut teng uva le, a interface chu hitia hi hung um ding na. Hiche lai ho hi ve leu chun, hiche hi ipi kibolna ham tia le, chulai a hi tun bang ipi ham min thil, rent dinga thil an koi ho na. WhatsApp dung ahilou le Facebook dung mun chom chom a thil rent thei dinga an koi ho tabang banga khu chulai hung kibol chu. Tun bang hiche lai hi anukha pen pa hi ga veu te na. Anoi pen pa hi ve leu chun location devoid tour akitin chu ipi ham apao hi English pao hilou akilom in. Chulai khu ve leu chun hiche hi ipi dinga kisem ham tile Delta rent na, Delta rent ti chu. Delta coin na pe a, Delta coin na pe a thil na rent thei tina chu. Like electronic device, ahilou le gari ho, ahilou le thil dang dang na. Ajat chom chom jong na rent thei hin, ahilou a jong le phone ho, camera ho, ahilou le music instrument, ipi ham, jat chom chom na rent thei tina chu. Hiche lai anu kha pen a um pen jong ga ve leu chun hiche lai hi na. Alai hi car khu na rent thei tina chu. Na, car khu na rent thei hiche khu, hiche na rent na dinga khu, anoi a khu aman jat khu, nikhat na a rent man chu 134 T coin chu. 134 T coin na. Hiche a khu deposit khu ijat na bol ding ham tile 200 T coin deposit na bol ding tina chu na. Hiche a hi hetthem kit ding khat, apoimo khat chu ipi ham tile hiche T coin pa hi kimang thei lou, a value um lou ahi tiu chu na. T coin chu a value um lou ahi tiu hi a, ahile hiche lai hi ibola T coin kikoi ham ti chu na lungdon mai thei u chu. Ahivanga chu lungdon na lou ding chu ipi ham ti ahile, hiche hi atahtah hi nailou chu. Hiche atahtah hi nailou, flea market ahung um ti ngai le, hiche tabanga hi thil rent na thei mun jong hi hung um ding, thil rent na thei mun hung um ding, hiche tabanga hi car ho ham ahilou le camera ho ham ahilou le drone ho ham na, ipi ipi ham, bike ho jong ahilou le thil jat chom chom na deidei nangin na kirent thei dinga hi, hiche lai hi min, a thil ho chu amahon rent abol nom ho chu na. Mi amansah nom ho chu rent dinga hi an post diu. Hiche chu nangin na man nom ahile, hiche lai a price akiset dungjuia chu na pe a deposit na bol a rent na bol thei tina hi chu. Na, deposit na bol ding chu refundable hi ding ham, hilou ding ham ti chu amahon rules akisem diu na, a terms chu amahon akisem diu, chu tabang chu na follow ngai intin, hiche lai hi tun bang Delta flea market ahung um tai tiu te na, flea market ahung um tai, live a, Delta coin jong ahung ki release tan, flea market ahung um tai. Chua chu mi khat hin a car chu a rent nom aum a le, nikhat a avai nom um a le, a car chu aman thei dinga hi rent abolsah ta chu. Na, hiche abolsah man a chu nikhat na car a rent ding man chu Delta coin ijat ape ding ham. Nikhat na chu 200 ati am, 300 ati am, na, hiche chu aman price an kiset ding. Hiche a chu ahin post pa toh a rent nom pa chun akihou dan dungjui hon a chu akirent tu hon di chu na. Hiche a chu deposit bol ngai ding ham ahilou le prepaid hi ding ham, postpaid hi ding ham ti jong chu, hiche lai a chu a rent bol ding pan ajui ding rules, terms and condition ho jouse chu hiche lai hi um den, um di tina hita chu. Hiche ho chu nangin na follow a hita chu thil na rent thei di na. Tun bang tekah khat in nang chun, ipi ham, marriage program ham ahilou le insung program khat na nei tai tiu te. Hiche a chu nangin videographer ahilou le photographer mong mong ho ga kigoi ding na ti a le chun, ipi ham, sum chu tam lut val ding, sum na nei lou jeh a chu, hiche lai a Delta flea market a chu na ga hol thei chu na, thil rent ding chu na. Tun bang nang chu Lamka sunga na um ta chu, nang chu Lamka sunga na um tan, Lamka sunga um mama Delta bol ho khat chun, ama chun camera anei jeh a chu, a camera chu amo koi sanga, hiche lai hin rent kibol hen lang, a rent nom hon, amang nom nom in hung kilah u hen lang, aman ding jat chu Delta coin hijat jat eipeu hen tia ana post khat na ana um ahile, hiche chu nangin rent na ga bol thei tina hi chu na, na ga kihouto na, aman chu na pe a rent na bol thei tina hi chu. Hiche tabang a chu thil dang dang, camera seh seh tina hilou na. Car, bike, ahilou le insung thil jat chom chom ho hita ta, ahilou le thil dang dang, amahon hiche hi mi vaisah thei ahi tia an post ho jouse chu vai thei dinga, rent thei dinga um di tina hi chu na. Hiche chu ahin, hiche lai a, hiche lai a vel a chun, amaho hiti tabang a hung kisem ding ahin na, category dungjui a hung kisem ding ahin, tools na, tools ho ahin, aban le electronics hung hin tin, aban le events a ding thil ho hin tin, ahilou le sports lang ham, ahilou le homes lang ham na, ajat chom chom a hung um ding ahin. Hiche lai hi nangin jong thil, amasa isei bang bang uva chu, jobs ho jong na post thei kati tabang banga chu, hiche lai hi nangin jong thil khat chu rent a koi thei ding na nei a le, na post thei tina hi chu na. Tun bang bike khat chu nangin na nei ta chu, na bike chu natol talou, tol lou a namo koi koi sanga chu, hiche lai hin ki rent hen lang, nikhat a rent man ding chu ijat hiding ham, Delta coin 100 ham, 200 ham ti chu nangin nakiset ding. Hiche lai chu lai hi create listing kiti hi namu uva, hiche lai create listing kiti a hi, nangin list nagabol thei ding chu. Hilai hi, a bike, na gari chu lai a, alim ho chu na upload ding na. Abana anoiya title chu najih ding, ipi gari ham, ahilouleh itobang condition ham ti ho chu, hiche lai anoiya description a hi najih kit ding na. A terms and condition ho jong chu description a hi phatah a najih soh kei ding. A rent ding ho chun, deposit abol ding ham, ahilouleh, asum apeh masatna, aban le rent abol ding ham, ahilouleh a rent jou tengle sum apeh ding ham ti ho chu, chujong chu details tah a najih ding na, aban a description a chu, hiche gari kirent na a chu, nangin, itobang bang rules chu nasep ding ham, a terms and condition pa chu nangin kichehsel a najih peh ding tina ahi chu na. Chujou tengle a tool, alai tools a hi ipi ham na, nathil rent chu itobang ham ti chu, naga select ding tina ahi bouvin. Chulai abana hi, chulai hi na, chu hi a price ho jihna jong umin, hi, chujou phat le publish listing chu nabol a le chun, nangin thil rent dinga nakoi pen chu, chulai hi kipost ding tina ahita chu na. Listing nabol doh ti ngai le chun min, rent abol nom a le nang chu nan contact diu ta chu na. Hiche app sunga kona chu. Hichea chu nakihouto uva, thillim ho chu nakirent to thei u na. Tina ahi chu. Chuchu Delta rent umdan ahin na. Hiti tobanga hi adang dang ho jong hi, hiche sanga ahoi jo jo Delta Work kiti ho ahilouleh adang dang, hitobanga chu Delta Flea Market ahung um ti ngai le hitobanga chu hung um ding chu. Hitobanga chu hung um ding tin, tua hi, a demo ti diu dan na, a demo type ma ahin sem nalai u hin hiche hi. Demo type ma hung kisem ahin. Ahivanga chu hiche hung kisem lona chu ipi ham tile, a Delta Flea Market ahung um a, atahtah mong mong, atah mong mong pa chu ahung sodoh masanga chu, miho hin aman ding dan chu ana hetthem na ding. Na, aman ding dan chu ana hetthem diu, ahilou a jongle, hiche ahile, hiche a kimang ahin, hiche ahile, hiche a kimang ahin ti pa chu ahetthem masat diu tina ahi chu. Chutah le, hiche tobang hi, ibol a le hiti hin, a transaction ho ahin, ahilouleh thil dang dang ho ahin, ache dan chu, smooth thet in ache thei nai, ti ho vetlhahna dinga, test na dinga ahin bol u ahin na. Hijeh a chu, hiche hong hi, nahsah louvin mo koi hih uvin lang na. Delta chu mining nabol ngal uva le, akisei vanga phat hung kinei ji tho ahin na. Phat hung kinei ji tho in nikhat na chu iti kaboi in kaboi e ti jongle chun, nikhat na chu 30 minutes ahilouleh 1 hour beh chu phone vetna a kimang ji ahin na. Hijeh a chu lut uvin lang, Delta DApp Square a lut uvin lang, hiche bang hong chu naga vet thei u chu, naho, nangma ho chamtah na. Hiche la Delta Rent kiti chu ipi ham, ahilouleh la, Weknina kiti ho ipi ham, Snake Game, Tech kiti lou, ahilouleh Rent na, jat chom chom tampi tah amin chu hi check bol jiuvin lang na. Itobang banga kimang ham, iti kiman ham, ti ho chu nangma ho hetna jong nakhol thei u ahin na. Ajeh chu hiche lai nalut uva ahile, asunga khu namehset thei diu imacha umlou ahi na. Namehset thei diu imacha umlou hin, kichatna ding imacha umpon. Hijeh a chu lut un lang, mo meh meh jong leu chun khoh pon na. Imacha, mehset thei ding ti ho jong umlou ahi o. Hijeh a chu lut un lang, mo ban phet le jing jong leu chun imacha khoh lou ahi. Hiche chu hin Delta Rent na, Delta Rent chu itobang ham ti chu tuni video a gasei kit u hin tin. Aban le, adang dang ho jong hi ol ol in hin sei inge kating na. Video khat seh seh a tamtah isei khom a le chun, mi jouse ki confuse ji in, chujeh a chu a video hi khat khat na aban ban a ol ol a kahin sei ding hin tin, phaten najui un lang na, kasei banga chu video ho ki save un lang na, playlist in ki save un lang, vel vet ji ji uvin lang, nahet them theina diuva chu na. Napot tho popo uva le chun aji ji um ding ahi. Ajeh chu achaina isei nom u chu ipi ham tile, Delta Flea Market aumna ding aban le sum akiso theina ding, sum kimu theina ding chu quarter 3 2027 ahin na. Achuti le September 2027 ti lah ho hung hi ding ahin, hijeh a chu pontho tah in pang un lang. Hiche kah a chu tampi tah tah na kimai doh got diu na. Hiche chu achaina kahin tepna kit u ahi.